Pangadyan taya pu ngeni ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibinu Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran labangnan ing pemaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. pagmasusyan. Pakisabi mi pu na isuli na pung masalese ing kekayung face mask angga pung mayari ing misa. At agkatan la pu ring maldan, makiabe tamu pung makibat karing dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Pagkaluban mung alang anggang kapaynawan, O Ginu, at aslagan no sa ning sulung mung alang angga. Antimong metung a pamilya, makatipun ta ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu, kaluguran kung kapatad. Mayap a yabak pu, Among. Kaniting aldo, ing Santa Iglesia, ikatamu ngan talasalpantaya nang Kristo, gaganakan tala kaniting aldo ding kaluguran tamung meyangu na bie. Ipanalangin tamu kaniting misa, mumuna ding sablang kaluguran tamung minuna na kekatamu. Kadua, detang meyangu bieng meging mayap king bie tamu. At katlu't katataulian, detang sablang maldang kaladua, ala nang makaganaka karela. Ba tamu ngening maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu, sisian tala ring kekatang kasalanan at manigapu tamu king pakalulu ning Dios. Ikatamu ngan magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at meluang kakulangan. Uli nita, ipanagupu kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mo ring kekaming panalangin at pamatulan mo kami. Kabang babayu ming kasalpantayanan mi king kekang Anak, a binangun mung ibat king kamatayan, pasiknangan mo sana ing kapanaligan ming makapakirake la ring sabla ming kapatad a meyangu na bie king keyang pamanyubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Makabeo. I Judas, ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyun king balang metung kareng tau. Mekatipun yang alagang mamabut a 2,000 drakmang pilak, at peparalan no karin Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na, anti na ning atyu king kapaniwalan na ing pangasubling mie. Uling nung e na panenayan king ding mengaragsa rang king parang ning labanan, talakad lang pasibayu, mistulang kalabisan at kamulangan sana ing ipanalangin la reng mete. Dapot, anti na ning isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan, ing paksa na banal at kapuri-puri. Iti ing sangkan nung bakit inawad nang midaun ya iting sakripisyung kapaglarinan para karing meyangu bie, bala ping mayatbus karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pakasngawan mu ku karing kalingasngasan ku, at saka karing kaligaligan ku. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ingatan mu ku at sagipan, keka ku lalapit pasaup, e mu ku pakarinayan, mananu na sanang ing kakung katapatan at katuliran, ilang maging kakung kambilan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sariling anak na, e ne pepasubalian, nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati na anak na, binye ne kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang malyaring aibie na? Ninu ing misuplung labang karing pinili ning Dios? Nung ing Dios mismu, pepayala na lang sala, ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa. E mu ing mete ya para kekatamu. Sinubli ya namang mie at atyu king dane nang wanan ning Dios, at magparalampu ya para kekatamu. Ninu mo ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib o ing kamatayan? Ali. Uling karing sablang bage reti, atin tamung ganap a tagumpe king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe kung kapaniwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding anghel, o ding aliwa pang upaya o sikanan karing banua. Anti mu rin ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ing atyu babo o ing atyu lalam, o ing nanu mang melalang. E na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing keyang alagad, E kayu sukat mababalisa. Maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at makapagsadyang lugar para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas keya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta. Makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus keya, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu kapamilatan ku. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan. Paki-greet tala pu ngeni ring siping tamung good morning. Dakal pu kekayu, I believe, napun sinulu na la. E mu pu napun, dakal pu very early la, ne? 30 pa mu, 31, susulu na la. Ding mapilan ngeni, ding aliwa karing daratang pang aldo, ngening bulan ning Nobyembre. E kayu pu magtaka, obat mo pu kaya deting aduang importanting kapagmasusyan king kekatamung kasalpantayanan, mituki la pung aldo king kekatang liturgical calendar? November 1, napun, Solemnity of All Saints. All Saints Day, nga tamu. Dia de los Santos. At ngeni, November 2, is the commemoration of all our departed loved ones. All Souls Day, Dia de los Muertos. Mituki la, misiping la, miabe la. What is the significance, dear sisters and brothers? I have yet to research this bage, iti pung bage iti. Pero sigurado ku mituki la deting adua, uling pareho mu ing karelang pawaga at paintungulan tamu ngan. Mumuna pu ing realidad ning kamatayan. The reality of death. At kadua, ing realidad king atin bie sumangid ning kamatayan. That there is life after death. Deni pu reng buri kung dinan pawaga at pamipalalam kaniting kayaldawan. First, kamatayan, death. Atin pung metung a matenakan a pilosopo, sinabi na, king itamu kanung tau, we are beings toward death. Melalang tamu papunta king kamatayan. Buri na pung sabian, oras milalang tamu keti king yatu, papunta ta na ngan king kamatayan. Oras mebuu tamu king sepupunan ning Ima, magumpisa nang mamilang oras, ne po. Ating oras para kekatamu aliwa-liwa. E ta balu nung kapilan ta marap king kamatayan. Atin pung maranun, atin maluat, atin biglaan, atin naman balu mu nang datang. Dapot metung mu ing siguradu that we shall all face death. O ita pu ing realidad ning bie. Marap tamu ngan kaniti. At king kamatayan, ala pung estadu. Pante-pante para kekatang tau. Alang makwalta, alang mayupaya, alang matas pegaralan, king kamatayan, pante-pante tamu ngan. Ngana pin sasabi ning panalangin neng atin tamung kukutkut a kaluguran king bie, o metung a Kristiano, ngana pu ning panalangin, earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Gabun, muli ya naman king gabun. Abu, muli ya naman king abu. Alikabuk, muli ya naman king alikabuk. O ita pu ing mumunang realidad. Death, ing kamatayan. But there is a second reality for us Christians. Nanu ya pu iti? King atin bie sumangid ning kamatayan. There is life after death. Aganaka ke pu ing reflection niting metung matuang pari. Gagamitan ke pu iti during funeral masses. Dikil king kamatayan. Ngana pu ning senior priest, king metung kanung tribu king Africa, patse ing metung a tau mete ya, e da sabian king meko ne, o kaya mewala ne. Para pu kekatamu, that is our normal way of expressing that someone dies. Meko ne, mewala ne. Pero ngana ning pari karin kanu king Africa, aliwa ing karelang sasabian. Ali ya meko ne, nune miras ne. It's not a departure, but an arrival. Ing kamatayan e ya mu pamaglako, nune pamagdatang ya mu naman. But the question is, nukarin? Ibat keti sulip, papunta sana ketang bie a pengaku ning Ginu tamu. Ngana pu ning metung a kesabian, hope in Christ assures us that death is not the end of the story. Itamung maniwala kang Kristo, pawaga na iti at titimid na king aliwa ing kamatayan ning tauli ning kekatamung kuwentu o istorya. At sana pu, kaluguran kung kapatad, o ini mu naman siguru ing ustung disposisyun tamu ngeni. Aldo gaganakan tala ring miangu bie tamung kaluguran king bie. Detang meging mayap kekatamu, anyang mabibie la, at mu naman detang ala nang makaganaka karela. King e la kabud meko, nune king panalangin tamu, sana miras no man king bie pengaku ning Ginu karela. Ing buri na pung sabian, ing realidad ning kamatayan, e ya mu aintindian king iti kapupusan ne ning bie. That is not just the totality of what we believe in as Christians. Nung makanita, kulang ya. E ya iti kapupusan, nune pamamuklat ya naman king bayung bie. It's not an end, but also a beginning. Iti uli ning Ginu tamung Jesucristo, mimie yang bayung lupa at kabaldugan king kamatayan. Saint Paul, in his second letter to the Corinthians, states, "Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here." E kapupusan, nune bayung pamagumpisa. E mu kabud meko, nune sana miras na la pin man. Kaluguran kung kapatad, iti pung katutuan, mapapalyari ya mu king saup ding panalangin tamu karing kaluguran tang miangu bie. Nya pin pu ning misa, we pray for them. Ngeni pung bulan ning Nobyembre, kakabit yu la, dadatuk ketang tumba detang lagyu ding kaluguran yung meangu bie. Metung ya pu iting saup para karela, ban akamtan da ing kaligtasan at karatunan. Katataulian, I would like to add a third reality. Pisabian ta nandin kamatayan, pisabian ta ya naman ing bie sumangid ning kamatayan. But I would like to add a third reality na neng minsan akakalingwan tamu neng pisasabian ing kamatayan. Nanu ya pu iti? King itamung atyu ngan keti, mabie ta pa. Buri nang sabian, atin ta pang oras, atin pang panaun miyabie kekatamu, ban gawan at biayan ing kayapan, lugud ning Ginu at bie kalugud-lugud king Dios. O iti pu sana ing kekatamung bakalan ngeni, as we pray for our beloved departed loved ones, we also pray for ourselves. Na itamung maglakbie keting daklat ning bie, atin ta pang panaun, atin ta pang oras, biayan ing bie tuturu ning Ginu para kekatamu ngan. Amen. Kambe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete king Ginu, ding kakilala tamu, ding dakal a e ta balu, at nga tamung manalangin ngeni, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang meangu na bie, karing kekatang pamilya, ban damdaman do ring amanung pisyag nang Jesus king krus. Ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante siping dang pagkeran ding maghingalu rang anak, at para karing miyatdanan king balita a ring anak da meyangu no bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la, at para king nanu la mamamate, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpatiwakal, para karing manaya king kamatayan uling mebating na ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate a alang panayan a pamanyubling mie, para karing ing kamatayan e ya maygit king alang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie, bang mika maygit a lugud at ustisya. Para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meyangu na bie, ipanalangin mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mung liguran king bie. Pagkaluban mung kapaynawan at kapayapan, kapamilatan ning Jesucristong Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. Miburi ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing tinape a yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun, pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas, pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang iting sakrifisyu, wasan na king daya nang Kristo ing kasalanan da ring meyangu bie ming kapatad. Lilinisan mu la king danum ning binyag, king malugud mung pakalulu, pagkaluban mung kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Mibait kami pauli ning kekang kaburian, mabibie kami pauli ning kekang kayapan a pilubluban, pauli ning utus mu king wakas, timawa mu kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabuk a penibatan mi. Kapamilatan ning magligtas nang kamatayan ning kekang Anak, king amanu mu mibangun kami king ligaya ning pamanyubling mebie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe, alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal yang Ginu, Dios a mayupaya. Mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta patawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami a sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding sablang pari, relihiyoso, at ding sablang susuyu keka. Ganakan mu la ring anak mung di Felix, Jesus, Pedro, Laila, at Felicissima, a inaus mu makona keti king yatu, anti ning king binyag mete la. Kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. King mapilan pinandit ning katahimikan, ipanalangin tala at idaun ring kaluguran tamung miyangu bie. Detang sablang meging maganaka kekatamu. At mu naman, ding sablang ala nang makaganaka karela. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian, kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Antimong metung a pamilya, maus ta ngeni king Ibpang atsu banua. Ikatamu ngan pu, Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu malugud tang pagkalub king balang metung ing kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la retang mayayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Para pu king organisadung pamakinabang, tukyan la pu reng CGC or usherettes nung nukarin tamu pung maglinya. By the hand ya pa rin pu at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Aku ing pamanyubling mie at ing bie, ngana ning Ginu. Ing maniwala kanaku, anggang mate ya, mie ya pasibayu. Ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, manananasan nang ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo, apagmasusyan mi kaniting Eukaristia, yatad no ring talasalpantayang meyangu na bie king kapayapan ning alang angga mung karinan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, kasanmetung ding kaluguran tang meyangu na bie, Ipanalangin tala. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie ampon mengamate. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu ampon lugud. Sinese mi ing pamilya mi kaniting lugud mu, at iting lugud mung alang kamatayan, ya ing buklud mi karela. Pasalamatan da ka king aldo iti, para karing sablang meaun a bie ming pipumpunan, pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya ring banal para karing meangu na bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Mariang Indu ning Dios. Panalangin mu la. San Jose, Ibpang talaingat. Panalangin mu la. San Juan a talapaminyag. Panalangin mu la. San Miguel. Panalangin mu la. Banal a Anghel ning Dios. Panalangin yu la. Santa Ana at San Joaquin. Panalangin yu la. Ikayung banal a apu at ingkung. Panalangin yu la. Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano. Panalangin yu la. Ikayung banal a miasawa. Panalangin yu la. Santa Zeli, San Luis Martin, at Santa Teresita ning Niño Jesus. Panalangin yu la. Ikayung banal a familia. Panalangin yu la. Santa Rita at Santa Gianna Beretta Molla. Panalangin yu la. Ikayung banal a ima. Panalangin yu la. Santo Tomas More at San Manuel Morales. Panalangin yu la. Ikayung banal a tata. Panalangin yu la. Santa Monica at San Agustin. Panalangin yu la. Ikayung banal a miima. Panalangin yu la. San Basilio Senior at San Basilio Magno. Panalangin yu la. Ikayung banal a mitata. Panalangin yu la. San Benito at Santa Escolastica. Panalangin yu la. Ikayung banal a mikapatad. Panalangin yu la. San Fernando at San Luis Ari. Panalangin yu la. Ikayung banal a mikamag-anak. Panalangin yu la. San Francisco at Santa Clara ning Assisi. Panalangin yu la. Ikayung banal a mikaluguran. Panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Panalangin yu la. Ikayung banal a Filipino. Panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino at Santa Gertrudes. Panalangin yu la. Ikayung patulunan ding maldang kaladua. Panalangin yu la. Ikayung sablang banal ning Dios. Panalangin yu la. Ginu, malunus ka. Ginu, ikabus mu kami. King sablang sakit at kapanamdaman. Ginu, ikabus mu kami. King kakaluluan at masipit a pamangailangan. Ginu, ikabus mu kami. King keyalan masabal at pakamal. Ginu, ikabus mu kami. King alang anggang kamatayan. Ginu, ikabus mu kami. King alang kapiadyan a kamatayan. Ginu, ikabus mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Denan mu lang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan na la sana ring sulu mung alang angga. Manatili la sana king katahimikan. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke sa ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu midaun tamung metung a dalit para karing kaluguran tang meangu bie. Ikatamu ngan pu. Ginu, karing kekeng meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. King bumbulan na pu ning Nobyembre, ipanalangin tala keti pisamban maragul ding kaluguran tang meyangu na bie. Nya pin pu nung buri talang ipanalangin, kuma kayu pung envelope ken at datuk yu pu karin at sulat ding lagyu ding kaluguran yung meyangu bie, neng kai pu baldug tala keti tumba o ausan tamung catafalque. Metung ya pu iting matuang tradisyun, a nung nukarin itamu anting metung a balayan, metung a Santa Iglesia, e tala kakalingwan ding kaluguran tamung minuna na, pero panalangin tala mu naman miras na la king ligaya ning bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.